Hpan majaw Wunpawng hpe htu n-ga hpye shangun ai i? Anhte a shingdu htunghking nga, htu n-ga ngu ai anhte moi kaw na grai sadi ai. Dai gaw ya ngai hpa hpe tsun ai. Moi kaw na anhte Wunpawng gaw, anhte hta ru hka ngu ai nga ai. Ru hka hpe Myen hku ရာဇဝတ်မှု ngu ai re. Gunglat hka hpe Myen hku တရားမမှု ngu ai re. Moi kaw na ndai lahkawng nga. Dai majaw, anhte Wunpawng gaw nnan kaw na, English hku sovereignty, Jinghpaw hku awm dawm ngu ai, အချုပ်အခြာအာဏာ ngu ai, moi kaw na anhte lu ai amyu re. Up hkang ai ahkang aya, anhte du magam hku na up hkang ai ahkang aya nga. Chyum laika hta nanhte hkawhkam amyu rai sai, nga nga. Re i, sakawn ra gaw, re i, nang lamu ga lahpa mi pyi n madu lu ai wa re i? Yawng a shawng e chyawm gaw, anhte langai hkrai a yubak mara hpe hpyi nem tawngban nna, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai masha langai mi tai ai. Kaba dik ai wenyi lam gaw rai sai. Dai gaw asak janmau hte seng ai rai sai. Rai timung, mungkan e nga ai ten hta nang hkawhkam amyu re i? Jep yu ra. Mungkan e amyu ngu ni hta myit yaw mat na, gum yu yu mat ai amyu ngu ai nga. Jinghpaw hta gum ngu gaw up hkang ai re. Dai re. Dai majaw gum san ngu jang gaw madang tsaw ai. Gum yu yu mat ai ngu hpe, gum yu yu mat ai ngu re, dai gaw yawm mat wa ai. Du magam kaw na darat daroi byin mat wa ai. Dai hku re. Dai majaw gaw, anhte Wunpawng gaw moi kaw na, nnan kaw na anhte gaw up hkang ai anhte tara nga ai. Shi hte shi nga ai, gumchying gumsa tara nga ai, gumrawng gumtsa tara nga ai, gumlau du ni ngu naw nga. Hkukawng ga gaw gumlau magam 12 ngu nga. Shanhte gaw du hpe n ra ai, dai majaw gaw, du ngu gaw n kam madat ai, tsingdu tsingman ngu pyi n kam madat ai. Dai majaw shanhte gaw magam, hkukawng magam 12, dai hku re. Dai ni India de du wa le, dai ni gaw raja, pisa raja, dai hku re. Dai raja ni gaw ngai hkan manam hkawm sai, ngai lahkawng nang du sai. Dai hku re. Mi na, anhte hta shi a structure nga chyalu re, du magam ngu ai. Anhte hta up hkang ai lam nga ai. Dai ni rai timung e, anhte hpung magam gun ai gaw dai hpe chye na ra yaw. Nkau mi gaw gumchying gumsa hku nna, kraw kaw rawng hkrat wa ai sat lawat ndai nawku hpung kaw gumchying gumsa lai hku na up ai ni nga. Nkau mi gumrawng gumtsa lai hku na yu hkrat wa ai ni, nawku hpung kaw gumrawng gumtsa lai hku up ai ni nga. Nkau mi gaw gumlau, shi a structure n nga mat sai rai timung e, kraw kaw dai ni rawng mat wa, dai nawku hpung kaw dai ni yak ai re. Dai majaw Wunpawng ngu hta yak ai. Anhte hkalup hpung ngu de shaloi, malawng maga myit hkrum ai de hkan nang ga nga yang, N kam hkan nang ai ni nga. Langai lahkawng nga nga tim, langai lahkawng. Nye mying matsin da, ngai n kam hkan nang. Dai gaw akyang rawng ai re, dai hpe chye. Dai gaw, ya, nawku hpung byin ai shaloi hte rawng ai n re, moi shaning ju majat kaw na nga hkrat wa ai re. Conceptualization ngu ai. Dai rawng ai. Anhte nawku hpung garan ga mat wa ai ni mahkra dai ni rawng ai. Rawng. Jaw ai re chye, tinang a makyin jinghku yu ai, amyu myu yu nna, malawng de n kam hkan ai, langai hkrai tim nga na, hpa majaw, moi du magam prat de, lani mi du tim du, dai hku shaga amyu re. Dai majaw gaw, kaja ai daw nga ai zawn, n kaja ai daw ni gaw nga ai le. Dai hku re. Dai majaw, hpa mi nga nga, anhte gaw, up hkang ai hkrang ngu moi kaw na nga. Rai tim, anhte up hkang ai hkrang, anhte up hkang ai hkrang hta hkawhkam lai ladat n lang ai. Anhte gaw mayu dam a hpunau hku na sa ai. Hkawhkam ladat hpa majaw n lang ai nga jang, anhte gaw hkawhkam ladat gaw mara lu jang, mayu wa hpe mung katawng kau ra. Dai n ra ai majaw, anhte hkawhkam sanit n lang ai. Gara kaw chye yu ai i nga jang e, Ahom Kingdom ngu ai, Assam mungdan kaw Sam Kingdom ngu grai hkrit lai wa sai. Myen mung gaw, lawu Myen mung gaw law tang ngu du hkra re ai, Jinghpaw mung yawng lawm ai, Htai mung yawng lawm ai, Yunnan yawng lawm ai, Ahom Kingdom re ai. Assam kaw na, Ahom hkawhkam kaw na, Sanli hpe up ai, Ahom hkawhkam kaw na, Mohnyin, Mogaung, Putao, Hpukawng ga yawng hpe up ai re ai, Ahom kaw na yu ai hkrai re ai. Dai Ahom Dynasty ngu ai sawraw mat wa ai gaw, anhte Wunpawng ni, dai ni a tingnyang gala ga na gasat je shang mat wa ai kaw na, shanhte a empire, Ahom Kingdom ngu ai hten za mat. Rai tim, mi na shanhte a hkawhkam hkrang gaw anhte n shang ai. Anhte gaw mayu dam a hpunau, sara hen sinlang ai, hpyen hpyen pa pa, rap rap ra ra hku na anhte sa ai. Dai hku sa ai. Kaga mungdan e ndai hkawhkam wa, ndai hkawhkam wa hpe zing la jang, mi na shi a hkawhkam hkrang kaw bai shang shang re ai. Anhte Wunpawng gaw hkawhkam hkrang kaw n shang ai. Anhte gaw mayu dam a hpunau, kashu kahkri dai hku shang ai. Rai na, anhte gaw madai jaw ai. Madai gaw up hkang ai ahkang aya jaw ai. Anhte re tim, n re tim, moi dai hku nga lai wa sai. Dai majaw, moi nga lai wa ai, gara hku nga lai wa ai hpe, bai nhtang yu ai dai sha re ai. Lamu madai jaw ai ngu gaw, lamu madai gaw up hkang na ahkang aya jaw ai wa re ai. Matsaw de na ni, up hkang na ahkang aya jaw ai wa sha, shi hpang masha hkan ai. Mauhpa gaw dai re yaw. Dai hpe anhte gaw du magam ngu ai re. Dai wa gaw manau nau na ahkang lu ai. Ngut jang, shadip ngu naw nga ai. Ga nat hpe jaw ai, shadip nat jaw ai. Anhte Wunpawng dai re. Dai gaw, anhte Wunpawng a myit jasat hkaja mayu ni dai hpe n chye yang n mai. Matsaw nat madai jaw ai, dai gaw, ginding aga ntsa kaw up hkang na ahkang jaw ai, dai madai re. Madai shayu ai ngu, madai gawk kaw na shi gaw nat re, matsaw nat. Dai gaw e, myihtoi ni e matsun na shi, gara hku manau nau ra shi matsun ai, moi, dai hku re. Dai gaw Wunpawng ngu ai teng seng gaw dai kaw na lawt ai kadai n nga. Dai ni anhte Hkristan tai ai, rai tim, moi kaning rai nga lai wa ai, re ai hte maren dai hpe chye ra. Shadip ngu ai jaw ai. Tinang a shadip lamu ga kaw ga nat jaw ai. Dai kaw na hpun kawa ashu ashan ni hpe shadip e yu ai. Dai shadip hpe jaw ai gaw du wa re ai. Dai majaw nang ndai kaw na shan langai mi gap jang, ga maga de wa kaleng hkrup ai chyen mi du wa hpe jaw ra ai. Hpa majaw, du wa gaw shadip nat hpe shi jaw n da ai re ai majaw, shi ahkang lu ai. Dai majaw shi chyen mi du wa hpe jaw ra ai. Ga maga wa hpum ai daw hpe du wa hpe jaw ra ai. Dai shadip nat gaw, hpun kawa du sat du myen mahkra hpe sin ai. Dai gaw mare gaw numsham tawn da ai. Dai numsham gaw ahkang n hpyi ai n mai shang ai, gumra jawn na n mai shang ai. Dai majaw English wa 1816 ning hta Manmaw shang wa ai hpunggan lahpai ni, hpa rai nna dai daram n-gun ja ai English ni hpe gasat ai. Hpunggan du wa Zau Naw, Zau Ga majaw dai chye ra, hpunggan du wa Zau Naw re. Dai Doctor Tu Ja Kai, Kachin tamai gaw hpunggan du wa hkam leng nga dai. Makau kaw na, sam kahtawng na, wa mying sa bang da nga, rai ngai shi tsun sai. Hpunggan du wa hkam leng ngu n nga. Hpunggan du wa Zau Naw re. Hpa majaw English lungwang hkap gasat ai, numsham gaw gumra hte shang wa majaw hkap gasat ai. Hpa majaw shadip nat n hkraw ai. Dai rai. Dai majaw shanhte gaw kawng lam galaw nna, lai pa maga hku ai hkyet lam hku shalai ai. Hkyet lam hku shalai ai gaw, htaw de na nlung tawng ni sharu dat ai gaw, English ni manu mana apyet si mat ai. Dai hpe Kaladang hkyet ngu dai ni lu hkra nga ai. Htaw, ndai hpunggan garawn lam dai ni re. Dai re. Dai majaw, ya ngai ndai hpa tsun ai, anhte Wunpawng ni moi kaw na awk-htuk mu ana ngu ai lu ai ni re. Dai hku nga lai wa re. Up hkang ai hkrang ngu nga ai. Dai re. Du magam nga ai, salang nga ai, kawn salang nga ai. Dai kaw na mayam dap ngu ai nga ai. Mayam dap ngu nang shum yu kaji, masha hpe Egutu ni mayam yam ai zawn rai yam ai n re ai, Jinghpaw gaw. Hka nau kap mat ai ni, hkoi sha na nau nan n mai byin mat ai ni, nau matsan mat ai ni, kadai kaw n chye shingbyi ai dai ni hpe bau da ai re. Dai hpe, npan dap de tawn da ai. Bau da ai. Num ra jang du wa gaw hpaga shaw na num byi la ya. Dai majaw Jinghpaw ni English prat e, mayam dat kau ngu mayam ni gade n chye sa mat ai gaw. Dai majaw gala mung e du wa ni ya ngu nga. Du wa ni ya gaw dat ai amyu ngu ya sam tai mat sai. Jinghpaw ni re. Mayam dat gaw rai jang, gade n chye sa gaw, mi yawng hkra bau da re. Rai timung, anhte gaw prat hte prat gaw galai mat wa sai. Ya ngai hpa hpe tsun mi wai. English shang wa yang e, anhte Wunpawng ni hkap gasat ai ndai gaw, dai ni rai kachyu pru ai. Ya ndai dai ning na laman sha, mungkan Wunpawng Hpung gaw, political science ndai gaw ai, mungchying sha madu ngu ai kadai ta nga jang, Koloni lung wa yang hkap gasat ai ni gaw, ndai ni gaw Dutch ni hpe hkap gasat ai, dai madu re. English ni hpe hkap gasat ai sakse madun lu ni, dai kaw na buga madu re, indigenous right ngu gaw ya rawng sai. Dai re. English shang wa yang hkap gasat ai, sakse madun lu ai wa, Dai wa, dai buga madu re. Ngai lai wa sai shaning ngai, Kala mung sa ai, India sa ai, Kuki ni kaw sa ai, Kuki hkam ni kaw sa ai, Lushai ni hta re ai. Shanhte Inglik ni hpe hkap gasat ai, sakse madun lu majaw ya, htawng Geneva kaw hpung shang masha rai sai, UN kaw hpung shang masha re ai ngan. Ya, shanhte lamu ga, shanhte nga lamu ga hpe UN kaw na ni, Kala asuya hte shang na, sa survey galaw sai. Lani mi masat ya wa ra na re ai. Shanhte membership lu shang sai. Anhte hpe pyi gaw, ya dai hpe hkring tsun ai. Dai Lushai ni, Kuki ni gaw kadai rai nga jang, ngai dai ni lam hkan ai na sai. Anhte wora de gaw Jinghpaw ngu ai ga shaga ai. Jinghpaw Singhpaw ni a aru arat re nga na ka da ai ka buk nga ai. 1800 ning jan e ka da, India maga de na ni ka da. Flying on the Wheels nga ai ka buk gaw rawng ai. Ndai ni gaw Singhpaw ni a matu mara ngu kadai ngu ngai sagawn mat wa jang, ya, grau mai byin ai gaw Lashi ni a matu mara re ai. Wow! Wora, ndai ashe maga de ai, Leshi Lehe nga ndai ni gaw dai rai nga. Naga hkum ra maga de rai mat wa ai. Ndai ni Lashi ni matu mara re ai. Htunghking mahkra bung ai. Hpun Palawng htunghking, anhte Jinghpaw ri na maga mahkra shanhte hkrai shanhte galaw ai. Kachin ngu mat n na yu ai. Ngai sa du sai. Hkalup Hpung grau law ai. Hkalup Hpung law dik AG loi li nga ai. Ngai shanhte Hkalup Hpung kaw ngai mungga pyi sa htawn sai. Ngai hpe shanhte a rawt malan ningbaw wa hkap tau hkalum la ai. Hpa majaw, blood brother re ngu hku na, anhte lu sagawn sai. Shawng na lang sa yang ngai Kuki jawng ma ni hpe, nanhte gaw anhte a matu re ngu ngai tsun tawn da. Shanhte Jinghpaw mung de masha dat na bai sagawn yu ai shaloi, teng ai nga lu. Dai hpang Inglik ni ka da bai mu hti rai jang, shagrin sai. Ya, Chyaukang ngu ai htinggaw mying gaw Lashi ni kaw nga. Dai majaw Chyaukang hkyet hku lai ai masa nga. Anhte aru arat ni re. Law law nga. Dai majaw anhte gaw grai garan mat wa ai. N law ai n re ai, law ai, rai timung e, amyu grai garan mat wa ai. Mani, Sara Singkawng a report taw, Hong Kong de Wunpawng sha ni nga ai, nga mung tsun sai. Ya ngai hpawt ni hpawt ni Indonesia sa na re ai. Indonesia de migrate galaw mat wa Wunpawng ni hte matut tawn da sai. Shanhte sumla ngai hpe shagun ya yat, ya hkring, nanhte yu mayu ni sa yu mi. Hpun Palawng ni mahkra, Soi Palawng ni naw hpun ai. Pakang labu ni hpun ai, bu ai rai timung, maka kachyi kachyi gaw shai mat sai, ahkyeng re. Ka ai. Ka ai tim dai lata magaw ni le, ni gaw magaw law mat sai ning. Dai gaw le le law sai. Moi Duwa Zau Lawn, 1950 ning jan de sa shaloi, dai de na wa shaloi, mana Java ngu gaw anhte zai wa ai re hka nga wa tsun. Ngai gaw n mai byin ai gaw, wa, lai wa sai shaning 2000 ning ai Malay salung ni e gasat mat wa na, Indonesia de hkan mat wa ni ya gaw, Iban Baptist Convention ngu nga. Amyu latsa kaw na, 100% kaw na 76% re, nkau mi Brunei de nga ai, masha 600 ram nga. Indonesia, Kalimantan de nga ai, Indonesia ntsa na ma, ashe gaw, Malaysia kaw nga ai, Borneo zunlawng a ntsa na Malaysia dai kaw ma nga ai, dai kaw gaw Kayan ngu hku nga ai, Borneo zunlawng kaw gaw Kalimantan ngu hku nga ai, Brunei de nkau mi nga, Brunei de nga ni gaw, shanhte gaw Sultan, dai ni hpang hkan mat wa. Rai tim, ya ngai gaw, malawng maga gaw Iban ni hte ngai sak hkrum na re. Shanhte Chyum Jawng Yu Poi gaw November shata rai na re, ngai dep na kun n chye ai. Ya ngai hpe shanhte woi hkawm na re. Rai timung, ngai aga n hkrum mat sai. Wunpawng ni ahkyep ma gaw dai hku hte re gaw, Kuki ni, Lushai ni, Israela matu mara re nga na, Israel de, West Bank de, htinggaw lahkawng tsa Israel ni hkap la sa nga. Dai ni re hpa gaw, anhte daram pyi Israel hte n bung ai ni re. Anhte gaw ga shaka dingsa mahkra bung ai re. Jinghpaw htunghking hte mahkra bung ai. Sara Hanson gale na, Dumhpung hkungga ngu ai, Nat Jaw htung kaw Dumhpung hkungga mahkra dai hku jaw ai. Yawng bung ai, pra gaw bung ai, Dumhpung hkungga, Htinglu Htinglai ai hkungga, mahkra, Mahku hkungga, hkungga hte seng seng ai mahkra Nat Jaw htung na ga si ni shi la ta, yawng bung ai. Ga shaka dingsa mahkra Nat Jaw htung hte bung ai. Kuki Lushai ni dai daram pyi n bung ai, wa Israel ga West Bank ai htinggaw lahkawng tsa sa nga. Sara, shanhte gaw yawng English ga shaga. Anhte Kuki ni hpe training jaw ya rit nga. Nanhte Israel kaw sa sai le, nang shanglawt kaw gaw hkum sa tsun lu le. Sum sa di, sum sa di. Nau ba la. Asak kaba sai dingla ni yawng matu kadoi hkam ra. Shari ai ra, shari ai ra. Yawng matu kadoi hkam ra. Jahpawt 4000 kaw na mu galaw ai. Shani tup galaw. Shat sha, breakfast sha, den sha, shana de. Ba na ya gaw hkring sa la sa na nga jang hte, dai kaw she, Tora, Chyum laika bai sharin, 9000 du hkra sharin, jahpawt 4000 kaw n rawt ai 9000 du hkra mu galaw. ဒီလောက် အလုပ်လုပ်ရင်တော့ ငါတို့ ချင်းတောင်မှာလည်းပဲ အများကြီး ချမ်းသာပြီ ngu na, Myen ga shaga ngai hpawng lawm ai. Bai wa, bai wa. Dai kaga n re, Wunpawng kaw na hpre mat wa ni re yaw ai. Ngai sa hkrum sai, hkap tau hkalum la ai, nga rung hte dum hkra hkra rai na hkap tau hkalum la ai. Lushai ni mahkawn ngu ram dik ai gaw, sumtsaw mahkawn n mahkawn ai, mungdan a lam gaw gap nga ai ten hta, Karai shakawn mahkawn hte buga shakawn mahkawn lahkawng sha mahkawn ai. Dai ramma ni e, dai asu daw ni e ngai hkrum mayu ngai shaga la, kalang ta shaga sa wa. Dai majaw ngai kalang lang ngai, Laiza nga yang, Laiza FM kaw, jahpawt kawn shana du hkra hkra sumtsaw mahkawn chyu. Hkungran ran ai hte gaw chyip re ai. La kasha shangai ngai ai gaw chyip. Hkungran ran ai ngu gaw nang lani mi lahkawng masum, lahkawng masum. Buga hpung up ni n rau dik ai kadai re. Ngai pyi lapran ai naw shang hkungran ya ra. Dai hku re. Dai majaw gaw, dinghku naw de ra majaw rai sa mai. Laiza FM sumtsaw mahkawn hkrai. Tau! Lushai ni a pra ni hta gaw, shanhte gaw sumtsaw mahkawn mahkawn ai. Karai shakawn mahkawn hte myu tsaw mahkawn dai lahkawng sha mahkawn ai. Ngai lawm ai ya, nye a ashe gaw, dai shanhte mahkawn da ai ni yawng, dai hku re, anhte. Dai majaw, Wunpawng ni gaw grai law ai ting dam mat wa na, kaga amyu tai mat ai ni grai nga. Ya sakawn sakawn rai rai nu nga. Vietnam gaw, Nung amyu ni, sen ni ram nga. Dai ni, New Tribes Mission ni tara sa hkaw, anhte amyu mat na. Hpa majaw, anhte tsu shabawn ai shaloi, jai wa ni, nang tinang a buga de naw shabawn ai, rai amyu n mat ai, dai re ai. Dai ni anhte dai du ra law, Mahte laika gaw Yesu a labau sagawn da nga, dai magawn n re ai. Dai ni Hkristan tai jang, anhte labau n kam sagawn mat wa ai. Ya networking ngu ai gaw, kadai wa gara de na yu sa ai, kadai wa mayu gaw shi, mayu dama hpunau kashu hkri marai masha shagu hpe ngai dai san na ngai kinship system networking ngai galaw mayu ai. Nanhte maigan nga ai ni, dai hte seng ai lam ni ma myit mat wa mu, dai re. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, aga n bung ai, htunghking hte moi na makam masham bung ai, aga shai mat wa ai, dai gaw sumrat shang ai, law law shang ai. Rai tim, dai ni anhte KBC ni hku nna manu mana dai hpe hkam daga di tawn da lu ai majaw, anhte Wunpawng ni n ayai she re. Wunpawng a kya dik ai shara gaw dai re. Hpa majaw, ganru ginsa hkrat ai shaloi makau grup yin na ni hte kanawn mazum nna, anhte gaw aga amyu law law shaga amyu tai mat wa ai. Dai re. Dai majaw, anhte gawng kya ai dai gaw, hpyen wa gaw shang. Dai ni KBC kun dai hku, atsawm sha anhte gaw zanung tawn yu. Anhte a htunghking mayu dama hpunau kashu kahkri ngu ai gaw, zanung tawn yu. Nang hte ga n bung ting nye dama wa re ai, ngai hte nat jaw nat bung ai, dai rai nga, nat bung ai, ngai num jaw da ni re ai. Ngai hte aga n bung ai, mada yu, mayu dama kaw wa rum sai, htau tsu shabawn ai gaw, nat kaw wa bung ai. Anhte ngai baw hpan maran hpakawn ni ngu gaw, hkun seng hpe jaw ai. Rai tim, hkun seng hpe jaw ai ni mahkra, n mai hka rap rap ai mahkra, maran hpakawn ni mahkra, zaiwa ga shaga. Ngai gaw zaiwa ga n shaga ai. Ngai gaw n mai hka n rap ai, Manmaw ga de yu ai hpakawn hpan re. Rai tim, gara kaw hkrum ai, kaji hkun seng nat jaw kaw hkrum ai. Dai majaw, Chyang Dong ga du yang hpakawn ni kaw sa ai, shanhte ga n hkrum ai, rai tim, ngai hpe u sat jaw ai. Dai hku rai. Hpa majaw, dai hku re. Dai majaw, dai ni gaw, anhte htinggaw shagu a nang kadai hpe la ai, na mayu kadai, mayu ji kadai, ngu ai dai zawn re ni, dama ni kadai ngu hpe, kadun mi sha, maisau pa lahkawng sha, ngai hpe jaw myit. Ngai networking galaw dat jang e, Wunpawng ngu gaw, n mai garan hkra, hka kahtam shinglang hkra, dai hta re. Dai daram zinghkri na nga mat sai amyu re. Dai re. Rai tim, dai gaw, ya gaw n-gup hku tsun ai hte sha n ngut sai gaw, hpungtang hpaji ra sai gaw, anhte networking galaw la ra, maisau pa nang gaw ndai hku re, madun ra ya, dai tsang de anhte sa ra ai. Dai majaw, anhte gaw moi, hkawhkam hkaw seng sanit n lang ai, lai n lang ai. Anhte mayu dama hpunau hku sa, Hkawhkam hkaw seng sanit rai jang, mara lu jang, mayu wa hpe mung e katawng kau ra. Dai n ra ai majaw, anhte hkawhkam sanit n lang ai. Anhte up hkang ai hkrang, gumchying gumsa, gumrawng gumtsa hkrang, anhte a gumlau, hpang ai gaw, gumlau magang, magam hkrang mahkra kaw langai hta re ai. Mayu, dama, hpunau, kashu kasha dai hta re ai. Anhte up hkang ai salang maw dai re ai. Ndai du wa kaw, ndai du wa wa, shi lamu ga kaw galaw sha n mai jang, ndai du wa npu kaw gumyu yu na, bungli sa galaw mat ai. Dai hku re ai. Zau nang n shamying ai sha, ndai du wa npu kaw mung masha sa tai ai. Wunpawng gaw dai re ai. Shi a mare masha ni hpe pra woi sa, dai hku re ai. Dai kaw nga ai du wa ga shaga ai. Dai kaw up hkang ai wa kaw kawn magyi jaw ai, dai wa ga shaga ai. Dai majaw anhte gaw galaw lu galaw sha hta hkan nna, anhte gaw mayu dama dai hku sa ai, dai hku re ai. Hka kahtam shinglang hkra, langai hpe tsun jang, manga maga mi gaw tinang a magyi maga mi de hkra baw amyu hkrai re. Dai hpe anhte chye ra ai. Anhte up hkang hkrang dai re. 89, 1989 ning kun, 90 ning kun, Huping kaw mung shawa sahpawng galaw ai. Ai, 90. Hka sung ai de sit sa ga, ga baw dai re. ရေနက်ရာသို့ ရွှေ့ဦးလော့။ Huping na Sam ni, ဟာ၊ အဲ့ဒီ Huping က ချောင်းကလေး ရေခန်းလာတော့ ဒီကချင်တွေ ပိုပင်လယ်ဘက် ပြောင်းမယ်ထင်တယ်။ အေး၊ ပြောင်းပြောင်း မပြောင်းပြောင်း ဒီကချင်တွေက မင်းမှမရှိတာ ဘိုင်းငါလား။ Anhte grit nem yawm nna anhte hkawhkam sanit n lang ai n re. Ya nanhte mu na re. Korea hkawhkam, Mawa hkawhkam, anhte Jinghpaw ni hkawhkam n lu n re. Anhte hpunau nau ai, dai re. Ya, Chin hkawhkam, Mawa Chin hkawhkam a sai gaw Jinghpaw sai lawm ai. Shi a lup kata kaw, rida maga mahkra, Jinghpaw rida maga hkrai re. Chin hkawhkam a aru arat ni ya, Mawa mung e wan 500 re ai. Dai ni anhte matut dat na sha ra, ya lani hte ni lu matut wa sai, Mawa pyi hkrit ai, ya. Ndai ni a ru sai ya, n law htum wan 100 nga ai, dai hku nga wa sai ya. Wan 100 n re, 500 re. Anhte Mawa ga n chye na, n chye matut mahkai re. Dai gaw, jang hkawng na sara hte htum mang shi na sara marai lahkawng gaw lawm ai rai nga. Ting nye matu gaw Mawa mung gaw maigan zawn n nga mat. Dai yan Mawa ga chye, dai ni a lit rai nga. Dai re. Sagawn sagawn rai jang, jinghku hkrai re gaw. Lai wa sai 2022 ni na majan na hpang e Mawa ni sagawn hkrat wa grau gaw. Oh, si sha ga na, majan gasat ram dik ai ni mat mat ai ngu gaw, nanhte hte re hka. Mawa hkran na Jinghpaw hte, Myen mung hkran na Kachin ni langai hta re ai gaw, Beijing daw de na, Shanghai daw na Mawa ni chye, 2022 ni e chye ma ai. Anhte gaw chye shadu, kadai n chye gaw, dai hku re. Dai majaw anhte gaw up hkang ai amyu re. အုပ်ချုပ်မှုအာဏာ moi kaw na anhte lu ai, bai lu ra ai. Dai re. Judicial power, တရားစီရင်ရေးအာဏာ, Jinghpaw hku gaw tara ji yang ai ana ngu gaw, Myen kaw na galai gale la ai ga re. Jinghpaw ni tara ji yang ai ana nga kadai n chye na, Jinghpaw gaw ru hka lam ngu re. Ru hka lam ngang yawng chye sai. Punglat hka hte ru hka lam dai hpawng re. Anhte gaw moi kaw na nga, dai majaw Miwa ni gaw, dai lu tam ai kaw na mau mat wa. Ndai ni gaw, kawa nta ha ga timung ai, nta gaw shi hte shi gawk nga ai, ndai de gaw hkaw dap, hkaw dap ngu gaw salang ni a dap, nhtung, npan dap, nbang, masat ai, ndai ni gaw gumgai ni, dingla ni, ndai ni gaw hkrak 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 hkrak, ndai de gaw npan dap, madai dap gaw npan dap hte matut ai. Nta hpe sha yu na mau ai masha ni, nta hkrang hpe yu na mau ai. Dai majaw, Jinghpaw a madai dap hpe shinggan de shaw la ai gaw, Japan hte Korea gaw Jinghpaw a madai dap hpe shinggan de shaw nna temple galaw ai re. Anthropologist Friedman ngu wa dai hku ka da. Kachin culture gaw Han hkyit matai mi, pre-Han period hta Jinghpaw culture gaw Asha dan a akri re nga na ka da. Anthropologist Friedman wa dai hku ka da, nga ai, dai ka dai ngai tam la, tam jaw lu ai. Dai hku, Han hkyit matai mi, pre-Han period, Han ngu gaw Miwa prat n du shi yang, na Mongol, Korea, Japan ndai mahkra a shawng na htunghking gaw Kachin ni a htunghking re. Dai kaw na bai she, Jinghpaw a madai dap hpe shanhte gaw temple shaw la ai. Dai majaw nanhte mu ndai, hkawhkam wa hkawhkam, Korea hkawhkam, Japan hkawhkam ni up hkang ai ten hta, shanhte a myihtoi ni e san ai gaw, dai gaw madai dap re gaw, Korea gaw Dangun Temple ngu nga, sara mungkan Dangun dai gaw bai sa du, mau, Dangun Temple ngu nga, dai gaw madai dap na shaw da ai. Dai hta Manukta Beda pinya shin ni ka da nga. Dai majaw anhte hpe kaji kajaw shangu. Dai re. Dai majaw, anhte hpe up hkang yu ai amyu re, anhte gaw hkrang nga ai. Anhte hta tara jeyang ai ngu ai, judicial power ngu ai nga ai. Jinghpaw htunghking, numwan numla nga ai, Jinghpaw htunghking, ru hka lam nga ai, punglat hka lam nga ai, dai lam tsun na re. Anhte Wunpawng ni Sam mung de nga pra wa ai, yahta Sam mung de nga pra mat wa ai lam, ya hte anhte komiti ni marai 16, 17 re, yahta Sam mung labau hpe bai matut na sagawn ka nga ga, ya ngut sai. Dai shaloi hpa baw pru wa i nga, wow, mungding dingma de na ni a, anhte kaning rai na nga pra wa ngu gaw, yahta Sam mung ngu gaw, dai kaw sha n mai yu gaw, Miwa mung Mangshi kaw ndai daw grau nna anhte rau nga wa re, Sam hte Jinghpaw. Sap hkung hka hka, sap hkung hka, sinpraw sinna hkran dai hku rau nga wa re. Myen mung ngu hku n nga ai, Miwa mung sap hkung hka ngu gaw, Miwa mung hku loi hkrat wa re. Bum de gaw, sharaw hkru hkru ai de gaw, Jinghpaw nga, layang de, hkumpup kanaw na shara de, Sam nga, lamu ga jarit dai hku garan hkat ai de, sharaw mai nat ai de anhte nga, anhte gaw kahtet ga n nga ai gaw amyu re, katsi ga ai sha tam ai ni re. Hpang jahtum, mare de jawng nga, tsi rung nga re ai majaw, anhte gaw dai de yu wa ai ni she re. Dai majaw, anhte gaw bum e nga, Sam ni gaw shanhte Sam du ni, zaw wa ni shanhte shada ga law hkat, gasat hkat, shan nau ni shada zaw wa kashun hkat ren hte, rai jang e, hpunggi jawng e, Beijing sa yu. Hpunggi jawng e Beijing sa yu jang, hpa baw pru wa, htau, bum de nga ai n-gup hkyeng ai ni e saw mu, ngu na. Dai ni e saw jang majan dang na re. Beijing hpunggi wa ai bai tsun ya, dai majaw, Beijing sara ni e matsun ai hte, bum de nga ai n-gup hkyeng ai Jinghpaw ni hpe majan wa saw ai. Jinghpaw ni yu wa na, layang de Sam ni hpe majan gasat, ayai kabai kaw na, Jinghpaw ni karum ai daw mahkra majan dang ai. Dai wa hpe, dai Sam du wa hpe, Sam du shadun kau da. Htaw bum ai bai wa nga. Rai nna, kasa langai dat dat ai. Nanhte majan gasat ya ai kaw, anhte marai 30 daram si mat saga ai. Dai ni a punglat hka wa wa mi, Sam du ni hpe dai hku htet ai. Jinghpaw ngu, punglat hka ngu gaw nang shu mashi shu masha wa ra gaw yak dik dai re. Kara matu, hpa baw, mi a matu, wa a matu, hkumhkrang ting a matu, pu hkyi, pu kaw rawng ai hkyi gaw ja jaw ra ai. Nang loi shadu i? Sam ni dai n lu wa ai majaw, shanhte karum ai loi si mat ai Jinghpaw ni a du baw hka n lu wa ai majaw, lamu ga daw jaw ai. Ndai hte sa nga ni, dai gaw anhte bai yu wa. Dai hku na nga, nga, nga rai na anhte gaw, mung myit sinli ga, ngu ai de anhte, dai daram tam ai hte anhte nga gaw. 9500 wa mu gawk pyi du ai anhte, anhte moi, Inglik n shang wa shi yang anhte nga ai lamu ga gaw, anhte gaw mu gawk 9000, 5000 mahkra anhte nga ai lamu ga re. Mung myit sinli ga mahkra anhte nga ai sha, dai daram na mu. Anhte Sam du ni gaw, wow! Npu e, shang bum bung nem nna, kata kaw rawng ai ni n re. Anhte a ji wa ni a du baw hka hku na anhte nga pra ai. Dai majaw, Wunpawng ni nga ai shara kaw, Sam ni langai, hpyen n mai lahkawn ai, lahkawng, ahkun hkan se n mai hta ai, dai lahkawng re. Kadai Sam zaw wa mung ahkun hkan se n hta. Inglik shang wa yang e, anhte karum da ai sinli zaw wa wa, Inglik shang wa mahka kaw, 1800 ning ram hta, 800 ning jan hta, Wunpawng hpe ahkun hkan se hta nhpu n ru rai wa ai majaw, Wunpawng ni sinli hkaw gala ga kabai kau dat na Sam rawt shachyut mat wa ai gaw, Inglik shang wa ai hte, mung myit sinli ga gaw mahkra Kachin Hill Tract Regulation kaw bang kau ai, Sam ni npu n rawng ai. Dai re. Madu dai hku tsun na, Japan majan ngut na Inglik ni bai shang wa ai shaloi, KSP ngu ai ukchok-e sanit re, Civil Administration Burma ngu ai dai hpe sit ukchok-e re hpyen hpun yu ai. Mani ngai tsun ai Mountbatten, Mountbatten hte Dorman Smith a ten hta Jinghpaw ni hpe Kachin sub-state masat ya ai rai sai. Kadai masat ya ai? Inglik prat de anhte hpe masat da ai re. Dai majaw dai ni anhte gaw Jinghpaw mung hte Lahta Sam mung ngu hpe jarit n tawn sai anhte. Jinghpaw mung ngu gaw, Manmaw Kachin State ngu ai, Jinghpaw, Bhamo District hte Myitkyina District ngu ai Inglik aye bai lahkawng up ai hpe Kachin Pyine, Kachin State ngu na masat ai. Inglik a up hkang ai hkrang hku anhte Sam mung daw hte hka mat ai. Dai majaw, dai ni anhte Sam mung ngu ga n lang ai, anhte mung myit sinli ga hte ndai Jinghpaw mung, mi kaw na anhte a ji woi ji wa ni rau nga rau up hkang ai rai hku sa, Sam mung a labau ya dai hku galai mat sai. Dai majaw anhte ya, daba 4 hpaw da ai, daba 6, 2, brigade 2 hpaw sai, ya daba 1 naw jat na. Dai hku re ai. Dai majaw anhte a shara ni manu mana, sam palawng hte mung moi na hku n rai sai, atsawm sha kanawn nna, dai ni anhte gaw, anhte Wunpawng ni sa up na mung n re, wa gaw rap rap ra ra rai na, amyu ru sai gaw pa mahkra hpe, Wunpawng ni woi awn na hparan yang sha, tsin mai shara re. Anhte chye ra ai gaw, Sam mung na Wunpawng ni, Jinghpaw mung na Wunpawng ni hte kanoi maren ram naw nga ai ngu hpe chye ra ai. Nambat 2 mungkan majan ten hta gaw, Jinghpaw mung na Jinghpaw gaw n law ai, Myen Sam hte law ai, Sam mung na Jinghpaw hkyep rap re, grau law. Ya dai ni gaw kanoi maren ram naw re. Dai re. Dai majaw anhte lamu ga ganra anhte n garan ai. Dai majaw 4th Brigade hpe htana chuk anhte Mai Ja Yang e sahtawt sai. Dai hku re. Mai Ja Yang e ya 4th Brigade mung rung dai kaw nga ai. Dai de na htawt wa ni yawng Mai Ja Yang e jawng lung ai. Yawng jawng, chyawng hpyu chyawng sing n lang sai, hka hku lapu, mahkra, seng, jawng ma ni dai hku lung ai ya. Dai gaw anhte a Federal Union Army, dai gaw anhte nga, anhte rung dai gaw nga. Palawng, Sam ndai ni e mahamik, Kokang, Palawng, Sam, ndai anhte mahamik, anhte a myit rum hpung a daju mung Mai Ja Yang e tawn da. Dai ni na lang na, dai ni na prat na, anhte Wunpawng sha ni a asak hkrung lam nga jang, dai hku re hte maren tsun dan ra sai gaw, dai hku re. Grai shada da, grai mahkri shawn nna, dai hku na anhte nga wa sai. Ru hka lam, anhte mi kaw na anhte gaw, hpungga nga yang na, anhte a ru hka lam hte bunglat hka lam nga. Wunpawng a bunglat hka ngu ai gade sha akyu jaw lai wa sai ngu hpe chye ra. Dai tsun re lamu ga ni anhte lu lang ma. Sinli du wa gaw, nang Mawa mung kaw na hpang ai Sinli du wa gaw, Wunpawng hpe jaw kau ai lamu ga gaw n kabye ai, shi hpe pawn shalai ra, hka ma n ja lu ai. Hpa majaw, anhte a du baw sum nna, shanhte hpe hkye da sai majaw, hkungga ai majaw, shi dai gaw n kabye ai, pawn shalai, pawn shalai. Nshawn, nshawn krung, nmau krung, nshawn krung, ndai ni mahkra Jinghpaw ga re ai. Mawa ga n re ai, ndai ni Jinghpaw ga re ai, dai hpe chye ra. Hpa majaw Mawa ga byin wa ngai tsun na. Mangshi a ndai daw mahkra, anhte Wunpawng buga sha re. Hpa majaw Mawa mung byin wa. English prat de, London kaw, The Making of Burma kaw hti yu, London kaw, lamu ga jarik dara ai shaloi, Mawa wa gaw, English hpe gara lapran e lamu ga jarik galaw la nga n tsun hkraw jang e, English wa gaw, ngai Tibet hpe wa lung na, Tibet hpe lung na, Tibet hpe wa zing na nga jang e, Mawa hkrit wa. Shaloi, sak hkungga ndai hkran nang ra ai hku lajang la u, nga na jaw kau ai. Lai, Tibet hpe Mawa gaw lu ma sa, English wa n lung zing sai. Dai shaloi, Tatut, dai Loi Je, Phalang bum kaw na, Loi Je kaw na, English wa, gumra hte, lamu ga jarik shadawn na nga hpyen la hte rai na, Loi Je kaw na hpang na shang wa. English hpe Mawa ya yang na Mawa mung Dehung kaw n jashawn ai gaw kadai? Shadan krung, Nhkum krung, mau krung, nshawn krung, ndai ndai de na wunpawng ni Inglik n lung shang ai. Wow, Beijing asuya Inglik hpe jaw kau lamu ga tim, wunpawng ni n lu shang. Ya dai jang hpawng gaw, Inglik hkawp gasat ai jau bu wa sumla madun tawn da nga, dai re. Du gaw, nhtu hte kanyet na tsun ai. Inglik wa gaw, nang gumhpraw la na i, lamu ga la na i, maga mi de aga, maga mi de gumhpraw, dai kaw na Jinghpaw du wa, aga la na nga hte rau Inglik gaw wa ma. Beijing kaw na London kaw hpawng hpawng ai kaw jaw kau sai lamu ga, kaning rai na Inglik n lu shang ai, dai jang hpawng pyi hkrai na n lu shang ai, wunpawng ni shakri kau dai kadai n lu shang ai, dai re. Kaning rai na byin wa, Mao Zedong wa, Chiang Kai-shek hpe dang nna, Miwa hpraw shachyut ai, shachyut du ai kaw, Mao Zedong a lamu ga tai mat ai. Dai gaw anhte lahpai du ni, kawn hta sha ai sara ni, dai Shwili gaw, lungjun lahpai ni a lamu ga re gaw, Mao Zedong a gungchang dan ni shachyut du nna, Miwa hpraw gaw Myen mung de hprawng makoi ai kaw du hkra, Mao Zedong wa up kau ai re, de shawng ai kadai n up ai. Anhte Inglik prat de byin n lu up ai Jinghpaw lamu ga re, dai hpe chye ra. Dai n kam yang, dai u sara hka seng yang, dai le san yu mu, dai gaw re. Dai majaw dai ni gaw ngai myi tsun ai dai re ai gaw, dai Dehung ngu ai, Dehung ginwang ngu ngu hpe ngai gaw maigan n sawn ai ngu dai re ai gaw, hka seng yan, sara zawn ring rawt tsap jang, dai yan a ngai gaw maigan n sawn ai ngu gaw dai re ai. Yu kaji ai hte n seng ai, anhte lamu ga re ai ngu ai ga re ai. Dai zawn rai na, anhte nga pra wa ni re ai. Dai majaw, Wunpawng ngu ai gaw hkawhkam amyu, dai hpe bai dum ra. Moi kaw na anhte gaw, anhte gaw up hkang ai tara nga ai. Anhte gaw tara jeyang ai tara nga ai. Dai lahkawng nga jang ngut sai gaw, nga mai legislative power ngu ai, upade gaw gap la ai hkrang ngu gaw, kaga nga gaw dai du magam a wang gaw dawdan dat ai hpe ndau wa, bau langai mi hte hkan marawn hkawm sai mare masha ni madat yu mu ngu sai kaw na gaw, dai gaw upade myu rai mat sai gaw. Dai majaw, ndau ngu ni Jinghpaw hta, Maran ndau ni nga ai, Tangbau, Maru Tangbau ndau ni nga ai, Lahtaw ndau ni nga ai, ndai ni gaw, ndau, hpungli sumra ra galaw hku rai sa. Ndau ngu mying lu ban re, dai upade byu re, shum yu kaji, dai re. Dai gaw, maw kaw na anhte nga. Ya prat gaw, anhte gaw, kaji kadun ai mat wa htan gaw, dai ndau ni gaw ai n ring n ring pyi hte shadu ra nga. Ngai Chyang Dung ga sa shaloi, mare langai mi gaw, ndau wa ngai, ndau galaw wa re hka, sara ndai mare ting gaw nye ga hkawm hi re gaw. Ngai, dai wa ndai wa chyawm du rai ang ai ngu hkan nang. Hpa ngai hpe, sara dai wa hpang shung hkan nang dai wa myit ai n gu nga. Dai rai nga. Lama mi ndau shangun jang, shi matu lama mi ndau shajan la la re na. Zuphpawng nsa ni e, lama ma shawa la na, nga gaw na, dai du ni n matsun ai shi ndau hta hkrat re. Dai majaw, Wunpawng gaw dai hku nga u. Anhte hta hkawhkam amyu, hkawhkam amyu ngu hta, up hkang ai hkrang nga ai, tara jeyang ai hkrang nga ai, tara gyin shalat ai hkrang nga ai. Anhte myit kaji baw amyu n re. Dai ni mung dai hku sha bai sa na re. Dai re. Lahkawng, anhte Wunpawng ni Miwa ga kawn kaning rai yu hkrat wa ai ni? Nanhte chye ra, Wunpawng ngu gaw, muhkyu re, shan hkang hkan ai amyu re, shan hkang hkan ai majaw, shan ni nga, pyaw nga, ngai ai shara gaw anhte hpe madun dat ai shara re. Gala ga jarik htawng hku na yu wa ai. Brahmaputra hka hpe Jinghpaw ga hku Dalau hka ngu ai. Assam hte Arunachal Pradesh ngu mu ai gala mung n re. 1962 ning hta she, Jawaharlal Nehru wunji chuk wa gala mung de soi bang la she re. Dai majaw dai hpe dai ni Miwa ni gaw shanhte lamu ga nga tsun nga. Arunachal Pradesh hte Assam State ndai ni mu ai gala mung n re. Gala htunghking jau gala hte kayau na nga ai gaw re, rai timung gala mung n re. English ni wa mat ai shaloi ndai lamu ga, ndai Jinghpaw ni lamu ga, anhte du magam hte up ai lamu ga re. Miwa mung Htingchun kaw na Lahpai du ni, Arunachal Pradesh kaw English ni shang zing nna, English hte Jinghpaw du ni majan gasat ai ten hta, Waw Hkyung du ni hpyen la 400 hte Arunachal e majan sa gasat galaw ai. Majan dang nna, mayam pyi kru jaw dat ai. Waw Hkyung du wa Zau La ngu wa re. Dai majaw gaw, mi tsun ai, ndai Dehung daw hte, Myen mung kaw nga nga ai, ya nga nga ai Jinghpaw mung hte htaw gala mung ndai gaw, Brahmaputra hte Mekawng hka lapran e, anhte Wunpawng ni wang lu wang lang rai na moi nga, dai hku nga lai wa shara re. Dai gaw, koloni shang wa ai kaw na lamu ga jarit galaw mat wa, dai she re. Dai majaw gaw, sakse gaw ya ngai tsun sai. Htingchun kaw nga ai Lahpai du ni, htawng Npawn Pisa ga de, hpunau ni hpe majan sa gasat karum ai. Marai 400 lung ai. Mayam kru kumhpa jaw dat ai. Sakse nga ai. Dai majaw Wunpawng hpe yu kachyi ai hku mung shum yu. Mungkan dai lani mi kaning rai wa na anhte n dang chye. Dai ni anhte lamu ga ndai daram madu tawn da ai. Ya brigade kru du sai, sanit n hpring shi ai. Hpaw da ni n hpring shi ai. Brigade sanit. Dap ba sanit n-ga, dap ba 10 jan hpaw mat wa na re. De a dingbai dingna gaw hpa baw? Ya, aten du sani. Ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, mung masha ni myit hkrum ra, yawng myit hkrum ra. Dai shani, dai ni anhte ma ha ha hte, ma ka ma hte sha bungli shabyin nga na n ngut ai. Anhte makawp maga dap greng ra. Maigan e nga ni mung, anhte a national service kaw n law htum lahkawng ning masum ning wa la na bai pru wa mu. Lani mi nanhte dai hku nna ningbaw ningla ni hpe jahkrum mu. Maigan e nga ai la kasha ni du wa, num kasha ni du wa, shata hkawng masum wa nga mu le, nunggawn mung masa wa sharin la mu le, Wunpawng amyu sha ni a labau hte Ninggawn mung masa wa sharin la rai na, anhte gaw amyu sha ni a magam bungli shang galaw ra sai. Dai ni anhte hpyen dap greng ra ai. Hpyen dap greng jang she, hpa mung greng ai. Dai ni anhte immigration nga ai, palik nga sai, mungchying up hkang dap mahkra nga sai, custom mahkra nga sai, hpaji dap nga sai, dat kasu ni hpaw sai, hpyen dap greng yang she, dai hte mahkra sari rawng ai. Hpyen dap ai yawng hpe gumshem sa na n re ai, makawp maga na matu re ai, masha anhte hpe jahten sharun ai kaw na lawt lu na matu hpyen dap greng ra. Dai ni nang hpam hpe anhte manu mana hkrum katut sha nga ai re. Dai nang hpam ndai hpe tsai mat wa ai kaw na gaw, nanhte mung shawa ni a kanu kawa ni mung, tinang a kasha ni hpe makawp maga dap de dat ya mi? Dai gaw ngai langai mi ning rai na yu ai shaloi mu lu ai lam re. Sa ma, dai ni gaw majan gasat na matu, grai re majan kaba gasat na matu n re gaw, masha ni nuclear lu na shada, jahkrit hkawt, hpyen la shagreng hkawt, dai gaw hpyen shaman shakyang dan re hte rau, dai hte mung masa galaw prat hte re. Dai ni Wunpawng hpyen la ni, manu mana, zeng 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 zeng, masha langai mi prat gaw, hpun 30 ning hpyen dap ai hkum sa shama, masum ni sa galaw bai wa, gara de sa mayung bai sa, nga chyalu re ai dai, dawdan da chyalu re. Masha langai mi asak gaw mahkra, ya nanhte kadai mung n sa majaw, marai langai mi 20 ning 30 ning galaw taw nga. Ya hte du kaba langai kaning nga ai. Anhte wa mi she, gung mani madu ni sa galaw rawng nga ga ai nga. Ya ngai 20 ning jan sai, pru wa mung n mai. Nye prat gaw nye kasha ni hpe ngai shang lawt hpyen la n galaw shangun ai. Hpa majaw, masha langai mi prat 20, 30 ning ndai gaw n kam sa bang ai gaw. Dai majaw gaw, yat nanhte pawng ban ra, pawng ban ra. Nanhte mung shawa kun pawng ban mu, kai, anhte kashu kasha ni dat ya na, langai hkam ra ai. Nang hpam kaw na lawt ra ai. Lahkawng, lama ma hpaji, vocational training lama ma jaw dat mi. Dai maigan ni mai karum ai. Dai re, maigan ni mai karum ai. Lama ma yu sa na, shi akyu rawng ai lama ma hpaji, masum ning e sharin dat ai. Masum ning national service ngut sai. Ahkyak ai shani bai du mi. Dai ni mungkan gaw, hpyen shagreng na, greng jang kadai mung n gasat gwi, dai hku jahkrit hkat ai prat hte re ai. Nang masum ning na kasha hpe n kam dat ai i? Dai rai nga. Ngai nye kasha lahkawng hpe training ngut sai. Ya langai mi magam gun nga, ya langai mi n gala mung jawng nung dai shi wa galaw na re ai. Dai hku re. Ma ha ha, ma ka ma hte jahkring ni gan katset ai hte mu n byin ai. Wa de gade tara dang da tim, ndai de kring mading rai nga jang, anhte matu sari rawng ai. Dai ni na anhte a kam maga gaw dai re ai gaw, Wunpawng ngu gaw shum tsang, ya nkau mi myit htum ai, grai hprawng ai na, dai ni majan pyi jang yawng bai wa, Wunpawng a myit dai gaw re ai. Wow, kasha ni e bau ra gaw, dai hku re ai. Kaling kale re gaw shi htung re, yap na ring bai du ai. Myit n daw, dai gaw anhte htung re. Ya anhte sharin ya, sharin achyin ai, ngai mung, lai wa sai March ta kaw nna, ya hte September 20 ya jan du hkra, shata kru n hkring ai. Ngai hkam di n kaja wa, shaning 30 ning jan chyum jawng ai sharin lai wa sai wa, n-gun n rawng wa, ga shaga hkring la ra ra re. Matut manoi re ngai sharin ai mungkan, teng yang, ndai shinggan mungkan hte hpa byin ai ngai n chye ai, mani hkan hte ngai na ai re, dai re. Ngai kaw hkan ai, shat jai langai hkan nang, dai gaw sharin, 3000 hkring, dai gaw ngai shat sha la, bai sharin, shana de 4000 bai dung wa yu. Shata kru jan re, ngai hpa mungkan hte ngai hpa pyi n matut ai, dai hku re. Dai ni nanhte sung sung myit yu ra ai lam dai re. Anhte shinggan e nga timung, wuhpung hpawng ngai ni ngu gaw masha gaw hpyen dap hpe yu ai yaw, dai re. Mani ngai tsun sai. Mung shawa gaw grai ahkyak ai. KBC mung shawa mung grai ahkyak ai. Dai ni na political science gaw lamu ga jarik hpe nau n yu sai. Masha myit masin kaw gade hkap la mat wa ai ngu hpe she yu ai. Myit shana na, ပြဒါသူ ဝယ်တောင် wa kaning nga, ha, KIA စည်းရုံးရေးက မြစ်ကြီးနားမြို့ပေါ်ထိ ရောက်နေပြီ. Dai rai nga. Myit masin ndai gade du mat wa ai, ngu ai hta, hkan na, vote galaw na, mungdan jaw ai. Anhte hte kanawn ai ndai masha nmu ndai hpan dai gaw n chye na. Mani ngai tsun ai. Non-violence n chye na, ndai ni, ndai masha nmu, ndai gaw hpan. Dai re. Dai majaw anhte gaw makawp maga dap greng ra. Myit madang tsaw sai ni a myit masin kraw lawang kata hta, tinang a myit masin anhte hpe n kam hkap la sai nga jang gaw, wa mat mayu ai. Dai hku re. Ndai ni dai baw n re, hpyi lahpyi re. Ndai ni, ndai hpyi lahpyi masha, ndai ni hpyi lahpyi laika sharin ra. Wunpawng ngu gaw, anhte Wunpawng myu sha, myu kru sanit, ga shaga ai npawt hkridun hpaji mahkra bung ai. Hpa majaw, Sara Hanson kaji hka gwi hte Myen laika hte Jinghpaw laika hpe n galaw a ni? Dai re. Anhte Wunpawng ni hpan mahkra gaw, ga shaga ai shaloi, final syllable ngu ai hpang jahtum na ga hkaw gaw, P hte jahtum ai nga ai, T hte jahtum ai nga ai, K hte jahtum ai nga ai, M hte jahtum ai nga ai, N hte jahtum ai nga ai, nga hte jahtum ai nga ai. Majap, jap ai, jap ai ngu hpe, pa hte pat ai nga, Myen n mai pat ai, Myen jap nga n mai tsun ai. Bumu jatu, dai hku, bumu jatu, dai hku re. Sapya mung, htawp sapya mung, Myen ni gaw, taw sapya mung, dai hku re. Dai majaw, final syllable gaw, Myen hta hpaw mat wa ai. Hpaw mat. Ta nsen, ta nsen, Myen gaw n nga ai. Dajat, Jinghpaw gaw dajat, ta hte wa jahtum ai. Myen gaw daje, hpaw ai. Daje, daje, dai hku hpaw. Jinghpaw gaw dajat, hei, bai na jat de, nga sai gaw dai Jinghpaw rai sai. Wunpawng gaw, T hte jahtum ai ga hkaw nga gaw, hkyi jat jat ai ngu nga gaw. Dai Wunpawng gaw dai hte nga, anhte dai hku naw shaga. Ga shagaw shaga ai uksu bung timung anhte Wunpawng hpan, Law Lachik, Zaiwa Rawang, Lisu mahkra, dai pat ai naw nga, Pyi hte Myen n pat mat sai. Ma hte Myen n pat sai. Yudia hkaw soi htuk yam yam nga, Myen ni yam yam n nga sai gaw, hpa baw nga, yan yan. Di nyeng hte shaga mat sai ngan de. Hpaw na di nyeng hte shaga ai. Dai majaw, Jinghpaw kau yawng naw pat ra. Sam hpe Jinghpaw gaw Sam ngu na ma hte pat ai. English hku shaga jang Shan na hte pat ai. Hey, Shan gale. Myen gaw Shan. Di nyeng hte shaga mat ai, n-gup hpaw kau ai. Shan. Dai de. Len. Jinghpaw gaw lan. Hey, bai na lan le. Mandalay Kachin bya jawng 85 lan. Di kawng di Kachin. Di kawng Kachin bai hpa pyaw na hte pat nga gaw, lan nga na hte pat ai, chye hkra na chye. N prat ai. Len. Dai hku hpaw mat. Dai gaw Sara Hanson, Myen laika hte n mai ka ai Jinghpaw ga gaw, Wunpawng ni a laika n mai ai. Sara Hanson dai majaw, Roma ga kanu hte ka ai re. Dai hpe mani dai ni du hkra, Myen ni dai n chye. Di Kachin ni a အနောက်တိုင်းစာပေ၊ ချင်းနဲ့ကချင်ဟာ အနောက်တိုင်းစာပေနဲ့ နယ်ချဲ့အင်္ဂလိပ်နဲ့ အမေရိကန်သာသနာပြုဆရာတွေ လုပ်ထားတော့ ငါတို့ဗမာနဲ့ အစည်းမကပ်ဘူး။ Dai hku tsun ai. Kaja wa gaw articulatory system, nsen n pra ai a lam a majaw, Sara Hanson gaw shawng ai sara hku shing ni tam da ai hpe tawn kau nna, shi gaw India maga de sasana sa ai Sara Bronson wa, Roma ga kanu hte ka ai, dai hpe matut na grau hkrak hkra ka ai re, dai hpe chye ra. Rai tim, dai ten hta anhte gaw nsen nyem tsaw n nga ai, n pru shi ai, tone analysis ngu n nga shi ai, dai ten e. Sara Hanson prat de shi san lawm na jawng n nga ai mungkan e. Tibeto-Burman ni a anhte Jinghpaw gaw, Tibeto, Chin, Kachin, Naga group re, anhte Kachin gaw. Tibeto, Chin, Kachin, Naga. Dai kaw na anhte gaw, Myitkyina ga kaw yawng bai zup na, Tibeto, Chin, Kachin, Burmese ngu ndai hte bai toi mat wa re. Rai tim, malawng gaw Tibeto, Chin, Kachin, Naga, ndai hte gaw grau bung ai re. Ndai hku sa ai amyu re. Dai majaw anhte gaw ndai Tibeto, Chin, Kachin, Naga ndai ni gaw mahku nyem tsaw shaga ni re. Ni, na na, na na, na na, na na, na rai lit ni? Dai rai nga. Na na, na na, na na, na na, na rai lit ni? Mahku matsat hte shaga. Kaga amyu ni dai sa madat na Jinghpaw laika sharin na n gwi mat ai. Lachyum ma n bung ai. Manam la ngu ai, manam la langai mi, manam la ai gawk e, manam la nu ai. Dai hku re. Anhte sha mai hti ai gaw re. Kaga masha sharin la na matu n loi. Sara Hanson pyi n loi. Sara Hanson gara kaw yak ai, Jinghpaw laika gara kaw yak ai shadu ni. Anhte nga jang, ndai maga de ga ai ngu ra. Anhte shat sha ga ai. Nanhte shat sha myit dai. Dai myit dai ngu ai gaw, nanhte nga jang myit dai ngu hte toi ra. Shanhte shat sha ma ai. Ndai gaw, Chyum laika gale gaw grai shut ai. Nkau mi, Myit dai ngu na gaw, ma ai ngu galai bang kau. Dai gaw kanu a hkritung kaw na shangai wa ai ni sha dai hpe dang ai. Dai re. Dai majaw gaw gale gaw, Jinghpaw Chyum Laika gale gaw, myit dai, ma ai, ga ai ngu ai ndai daw gaw, ya, dai hpe pronominal affix ngu ai re. Dai affix hpe yu jang ndai de, ngai ngu ni n tsun ra, anhte ngu ni n tsun ra, sha nga ga ai, ngut sai gaw. Sha cha ma ai da. Dai hku rai nga. Ya hte, shangai wa sai ma hpe sa yu ma ai ta? Woi, nye manang ngai ni n gyi shabat da. Kanu gaw dai naw naw, ka-un hpa baw shiga da gaw. Ma ku hpaji rawng ai ni shangai wa ai ma, sa yu ma ai ta? Kanu hpe bai masu ahpyawp kau, hkra kau dai shi n gyi kasha rai nga. Gaw de subject hpe n shalawm ai sha, dai ga ai ma ai ngu hte sha tsun ai ndai gaw, Tibeto, Chin, Kachin, Naga, Wunpawng ma, Nipaw nkau mi ma, Ladakh ni, Nipaw ni, wora maga de nga ai, gala mung de nga ai amyu nkau mi, dai yawng anhte hte bung ai re. Anhte Wunpawng sam ndai dai re. Masha ni Shan amyu 30 kaw na re Kachin sam gaw ndai. Jinghpaw gaw subject, object, verb. Ngai shat sha ai. Sam ni gaw subject, verb, object re. Dai hpe chye ra. Ginhkau, dai yu. Subject, verb, object re. Dai majaw prat tup sam ni hte rau nga ai nkau mi, ya Edmund Leach wa gaw, Jinghpaw ni yawng ni sam tai na re, kanang na tai na. Layang ga na lexicon, ga hkum gaw sam ni kaw na grai shap la, shachyaw dat jang bai n bung mat ai. Layang ga na ga gaw anhte Jinghpaw ga naw pyi n nga, hpun de seng seng ai mai sak, mai lung, mai nyet, mai saw mahkra sam ga re. Kahtet ga na hkau hting hkau na mahkra sam ga re. Anhte gaw hkau tsaw ai bungga na ga mahkra nga. Hkauna galaw ngu pyi gaw, htau gala mung na ni gaw hka yi nga, dai chyawm jaw. Dai rai nga. Anhte layang ga na ga nsi yawng sam kaw na shap la. Rai tim, shachyaw dat jang, grammar n bung ai, sam galoi n tai lu. Masha ni anhte hpe sagawn ai ni, lani mi sam tai na re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai sasana du ai hte rau, anhte a laika aga hte Chyum laika jaw wa ai hte rau, anhte gaw kaga amyu n tai sai. Ya kaga amyu tai mat ai ngu ni ni mahkra gaw, moi Chyum laika n lu ni, aga n lu ni, kaga ni ga kap mat ai ni hkrai re. Dai ni hkrai re. Dai hku na, ya, Jinghpaw gaw rai, Jinghpaw sha chye na ai Myen ga shaga ni nga, Myen ajet ni n chye na ai, Jinghpaw ga, Jinghpaw ni sha chye na ai Myen ga ngu nga. Wan si sai, mi te taw di. Ngai gaw sharaw hka gaw Chyum laika sharin ai, wan myit. Wow, sha hkawk na hpaw mi, he, mi te taw di. Myen jet dai n chye na. Myen gaw mi te mi nga n tsun ai gaw. Mi nyeng taw mi nga. Ai, Jinghpaw ni, nsen n nga. Hpe hpe me me ngu Jinghpaw gaw n nga. Hpe hpe me me. He, le, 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 le dai dai. Hpe hpe me me. Sara Lai Maw Kam ya hte n nga mat sai. Dum ai, ngai dum taw nga. Dai majaw shi lam ngai galoi mung shalawm ai. Ho, ho, kawng gin bung. Sara Lai Maw Kam tara hkaw jang hkaw, kadai myen kaw n nga. Anhte sha chye na myen ga. Nye kahkau, Sara Dumhpau Yawng Htang, အထက်တန်းပြ, Myanmar စာ အထက်တန်းပြ re. Manmaw gaw အထက်တန်းပြ, Myanmar စာ sharit taw nga. ရေကန်ထဲက ရေမှော်ပင်တွေ၊ ရေညှိပင်တွေ အမြော်အများနဲ့ ထုတ်ယူတယ်။ Dai myen masha ni n chye na. အမြော်အများဆိုတာ ဘာလဲ။ Jinghpaw sha chye na. ခင်ဗျား တွေ့စားမယ်နော်။ Jinghpaw ga rai sa, တွေ့စားမယ်။ Anhte sha chye na. Ngai Chyun Byin Ta Church na hpung up re, Myen hku ma nga ai. Jahpawt jau jau hkying 8 kaw na Myen hku re ai. Myen hpung masha ni wa mat ai. N chye na ai nga. Ngai dai kaw n kaya ai le, anhte hte kyu hpyi hpyi nang Nazaret wa, nga hkra. Myen hku kyu hpyi le, Nazaret wa, nga hkra kyu hpyi gaw rai nga. ခင်ဗျားတို့ ကချင်ဆရာတွေ ဗမာလိုဟောတာ ကျွန်တော် နားမလည်ဘူး။ Dai kaw sa dung ai Jinghpaw ni hkrai hkrai re, kaja chye na, kaja chye na, kaja chye na. Dai kaw na ngai hkawn wa ai. Namsan kaw hpaw mi sumpum mi, Myen ga shaga nga ma, hkaw soi sha nga ma, shat sha, shat sha taw nga ma. Ngai ndai gaw magai ndai ni, sam num ni rai sam ma, ngai hkrai hkyung hkyung rai dung nga. Ya na ring, hkum gai gai mi rawn hte, hei, adaw, atuk, atuk, atuk တစ်ပွဲ. Ndai Jinghpaw rai sai. Jinghpaw gaw, ta sha nga gaw, ta n nga gaw. Hei, hkum gai na ni, kanang na rai ni. Wa, sara wa hai re hka. Chyum jawng ma ni kanu ni le. Nye shat shabrai ni shanhte bai jaw kau. Dai ni dai grai law ai. Jinghpaw ni mye in Myen ga shaga shaga, shaga jang gaw prat hka shaga mu, mi tsun ai hku. Kaja shaga, kaja shaga ra, ga hkaw ni anhte KBC zuphpawng kaw pyi gaw ngai kalang mi na dat ai. Dai သေသေချာချာ တင်ပြတတ်တဲ့ အချက်တွေ rai nga le. Dai dawdan manit dai သေသေချာချာ myit yu nna တင်ပြတတ်တဲ့ အချက်တွေ rai nga le. Dai hku shaga ma, mai shaga hpa mara n nga. Rai ting na wa jang, anhte Wunpawng a shingran katsi mat wa, shingran katsi mat wa ai. Dai re. Mawa mung gala mung na ni hte ga n hkrum mat wa. Dai re. Dai hpe, dai ni anhte dum ra ai. Dai ni aga ngu ai mung, dai ni anhte laika lu sai majaw, dai grai ahkyak ai. Dai re ai majaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte hkawhkam ginjawng amyu rai sai. Dai ni anhte myit n kaji law, anhte moi Wunpawng ni grai anya ai hku gaw re, grai matsan mayan n tsawm n htap re hku nga ai ni hkrai re. Lai wa sai ban prat hpe nhtang yu jang grai n tsawm n htap re ni hkrai re. Nambat lahkawng mungkan majan e American Rangers ni kerosene ngu jaw ai. Dai gaw palin langai mi lawm wa ai, hka palin lawm ai. Kerosene ngu rai n lu sha yang, Jinghpaw bum ga nkau mi de, palin ngu n mu yu ai. Mawa ga na palin langai mi hpe kahtawng ai mying n tsun na, atsawm sha sumpan hte kayawp da nna, shagawng shana sha hpaw yu ai. Nga gap mi hte galai ai yaw dai. Dai ni anhte lang ai palin dai, kahtawng ai chye ai. shanhte hpang e dai, Kerashin ngu pru wa ai, Rinja ni hpe htaw kaw jahkrat ya, Kerashin kaw majoi law wa jang e dai, shaw kabai kau ai, shanhte tsun ai. Ai re. Buga langai mi kaw, Gawli lung langai mi hpe mam dang 16 hte galai ya. Ndai jut gaw, hkam kaja ai jut, wora jut gaw, ja gumhpraw sut su wa ai jut, hkan hpa ngun masu dut ai mali ai. Ya nga man wa sai, Sara Hkawng Hawng, KBC mung du Sara Hkawng Hawng, shi tsun dan ai. Gara mare ngu shi gaw ngai n san sai. Mam dang 16 hte galai kau ai. Dai wa sai ten gaw nsin prat re n chye ai. Rai timung, dai gaw re ai hte maren, dai hku sha nga lai wa sa ai. Dai majaw dai ni gaw, hkawhkam ginjawng amyu rai sai. Hkawhkam ginjawng amyu ngu gaw, up hkang ai, anhte a asak hkrung lam hpe anhte nan dawdan hparan la na ngu gaw, anhte lawm ra. Manang wa lawm ai hpe n ra. Panglung de zuphpawng sa wa shaloi, namhpak ga kaw ndau ai, namhpak ga ndau laika ngu hpe, dai ni anhte study galaw ra. Namhpak ga ndau laika gaw hpa baw rawng ai. Namhpak ga ndau laika hte, Sam hte Shan Kachin Agreement ndai lahkawng gaw hpa baw rawng ai. Aung San Italy myit hkrum lam hpe anhte ninghkap ai. Hpa majaw, Aung San Italy gaw amyu kaji ni yawng na gam maka hpe shi hkrai English hte sa bawm, dai n ra. Dai ni mung, anhte Wunpawng a asak hkrung lam upade ga gaw anhte nan lawm ra, dai re. Hpa rai na manang wa lawm na, hpa rai na manang wa ka na rai nga ni? Anhte gam maka, anhte gaw gap la na, shinggyim la na, dai ni dai hpe anhte tsun nga ai ten re. Gade ning na man wa sai i? Dai re. Dai majaw gaw, self determination ngu gaw pyi gaw, naw magaw law. Wow! Htunghking self determination hte n hkyeng wa le. Dai ni na up hkang ai ni, dai majaw gaw, political self determination ngu na pyi bai tsun ra ma ai. Self determination nga jang hte, wora hpaji lam nkau mi, Jinghpaw laika n sharin lawm ai hpaji lam nkau mi hte, manau ni nau shangun na hte, hpaga loi li ga shangun na, dai hte yawng wa ya. Ya ga nsi grai dara hkat taw nga ai ten re. Ga nsi dara hkat ai. Dai re. Dai re majaw gaw, self determination ngu jang, political self determination ngu nan shalawm ra ai hku, dai daram anhte a asak hkrung lam hpe anhte tsun dara la ra ai ten re. Dai re ai majaw gaw, hkawhkam amyu, hkinjawng amyu, hkinjawng amyu ngu Karai Kasang hte matut mahkai ai. Hkawhkam amyu ngu mungkan hte hkinjawng wa, myihtoi ni a matsun maroi hte mungkan hpe up hkang ai hta, joi jang man ai hte, rat ra ai hte, anhte a lam hpe anhte gaw Karai Kasang maren mara jaw da ai hku, anhte gaw sa wa na, shaloi she mai ai. Lai wa sai ten hta, tinang tsun mayu ai hku n tsun ai, ma-um tawn na mungga htawn ra ai. Ma-um tawn na mungga htawn jang gaw, hpang e gaw, dai she tengman ai de bai gale wat wa, dai re ai. N tara ai ngu ding ding man man n mai tsun ai, n mai tsun ai madaw she tengman ai de gale wa, ya dai de rai wa. Dai majaw gaw, dai ni, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Kachin Baptist Convention gaw, dai ni gaw, anhte a re ai hte maren, teng ai hte maren, ding ding sa ai, kadai mung n tsang ra. Kasa Petru hpe Roma agyi ni gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe shum tsun hkawm, jahkring nu, nga ai shaloi, Roma upade hpe shi tawt ai. Ngai Yesu Hkristu a lam hpe nanhte Roma shinggyim hkawhkam ni a tsun ai hpe ngai gaw n madat ai. Ngai matut na ngai sakse hkam na. Dai hte maren, dai ni gaw, anhte tengman ai lam hpe shum magum tawn manu, anhte hkawhkam hkinjawng amyu rai saga ai. Chyeju grai kaba sai. Anhte bawlung htawng ai hpunjawng hti hpa hkrat dat ai na, shang ai minit 15 naw, hkum tsup ya ai ngu sa. Mai. Tsawra ai nu wa ni, hpunau ni, dai ni, anhte gaw Panglung ga shaka hpe madung tawn na tsun nga ga ai re. Panglung ga shaka a shingdu e hpa baw nga ai ngu hpe nanhte yawng dum mu. Panglung ga shaka a shingdu kaw padang dip ai ngu ai labau anhte lu ga ai. Myen mung dai n lu ai, Sam mung dai n lu ai, kaga kadai n lu ai. Panglung ga shaka a labau kaw Japan prat na padang dip ai ngu hpe anhte labau dai lu. Dai majaw Panglung ga shaka kaw anhte shingkang kaba ai dai hpe tsun mayu ai re. Dai rai ahkyak, anhte Wunpawng gaw Japan majan hpe ngai kadun ai hku tsun na, ndai gaw ya gade n na jang, 1215 ning hta Mawa gaw Myitkyina kaw masat shadaw ngai wa jung na, masat shadaw dai kaw Mawa hte Kachin ringja ni hte ndai Myit Rum Hpung Allied Force ni Japan hpe shachyut kau ai lam hpe masat shadaw galaw na, madu hpu ni gaw manau nau na ma ai re. Lachyum gaw hpa majaw Mandalay n galaw ai. Aung San wa hte shi a BIA ni gaw, hpa manang wa, padang manau pyi nau ngut ai hpang she, lai de tam hpang wa re ai dai hpe, ya, mungkan dawng wang, mungkan e dawng wang. Dai rai ahkyak. Langai, Wunpawng gaw English American a laknak n lang shi yang, anhte hkrai anhte Japan gasat ai ni re, dai chye ra. Mi tsun ai, numshang de shang ai ni hpe yaw ai re. Numshang gaw ahkang n hpyi ai shang ai kadai hpe mung yaw ai. Jau gawng gawng na anhte langai hpun ntsa lung na, marai sanit hpun lung jang, wora de na langai gap kau, nang de na langai gap kau, nang de na langai gap kau rai na, shingte taw nga. Dai hpe mu hkrup ai majaw, English American ni shanhte hkrai galaw jin na n byin ai, pyi sum na tai wa. Ya shanhte leng leng n ka majaw ngai tsun ai re, nanhte gara kaw ma n rawng ai. Dai gaw hpa baw i nga, Wingate a Chindit ngu gaw, Chindit sisin ye re, ga n rat ai majaw Chindit nga. Wow, lanai hka, Chindwin myit rap na majan sa gasat ai, masha 10,000 ram sum mat ai. Dai majaw, Wingate hpe yawng yawng jawm shatan ai, shata masum gasat na bai nhtang wa ai. Hpang e she dai chye ai. Ndai gaw conventional warfare hte n mai gasat ai, guerrilla warfare ngu ai, mali tawk dap ram majan, dai re ai, Jinghpaw ga dai re ai, pyaucha sisin ye, guerrilla warfare hpe Jinghpaw ga gaw mali tawk dap ram majan, dai hte sha mai ai hpe Wingate lu tam la ai. Dai kaw na, Myen mung kaw na, amyu mahkra kaw na, Kachin sha qualify byin ai hpe lu tam la ai re. Dai hpe chye ra. Dai shanhte leng leng n ka ai hpang e, ngai dai hpe chye la lu ai. Dai re. Dai majaw shanhte V4 hpaw ai kaw, Kachin hpe sha woi awn shangun ai, Kuki hte Naga hpe quota hku hkan shangun ai, dai hta re. Hkamung bum lai di ai shaloi, Mawa, Hpyen La, Inglik ni, American ni kanoi dai kaw htum mat ai. Wunpawng la ni n lawm jang, Japan e n dang ai, dai ma chye ra yaw, ya nkau mi gaw, anhte Mahamik Allied Force ni gaw, dang gaw dang na re, ting na na re, n re, n re, dang nan n dang ai, hpa majaw, kahtet ai hpe n hkam lu ai. Lahkawng, wawt yam n hkam lu ai. Wawt yam, hkukawng ga de e na wawt ngu gaw, kagat mat wa yang pyi masha galau mat wa ai. Dai daram hkan jahkring lu wawt re. Hpa baw tsi hte mung e sai yun ai hpe n shangap lu ai. Jang hpan lap hte sha shangap lu ai. Dai re. Hkukawng ga na wawt ngu ai, masha kagat mat wa ai pyi gaw naw, dai gaw galau mat wa ai. Pa gaw, dai daram reng ai gaw, hpa baw tsi hte dai wawt hte n dang lu. Sai sai ngu gaw, jarung rau hte hpring wa, dai hpe shangap lu ai jang hpan lap hte sha shangap ai. Dai Wunpawng sha chye dai hpe. Dai re. Wunpawng la ni gaw hpa, dai wawt gaw ga de na lung ai hte, ntsa de na ndai na hkan noi ni, Wunpawng ni gaw dai hpa zawn hpe n nawn. Wa hkring ai kaw she, tsan kau gaw, wawt lahkam hte tsan kau gaw, kaka ni dai kaw gari na, lam e si si, majoi si ai, Mawa sen lahkawng dat ai, mun lahkawng sha bai wa, sen myi mun matsat si mat. Lamu ga jarik hpe n hkam lu ai, kahtet ai hpe n hkam lu ai, wawt yam, hkali n hkam lu, hkali pyi mat ai ngu mungkan e amyu langai hta nga, dai gaw Wunpawng re. Hpa baw de shamai ai, hpundaw daw hpyi, num ring tsing lu ai, hpundaw daw hpyi, mawau si ni htu na shup lu ai, dai hte anhte gaw hkam lu. Anhte a genes kaw nan hkam lu ai. Dai hku re. Dai majaw gaw, anhte lai dinglai na ram na gaw n re, anhte shara re ai majaw, anhte gaw grau grau mai kru sanit gang ai, shanhte hte Mawa dap hpe mung mai kru sanit gang ai, anhte. Anhte woi ai sha re, Mawa ni hpe marai 500,000 Kachin ni woi ai, British ni hpe woi, American ni hpe woi, kayau ai ni hpe anhte hkra woi. Dai hku re. Dai majaw Wunpawng la ni gaw, hpa baw akyu rawng ai. Sasana jawng na pru ai ramma ni hpe lahkyin ai. Signal de bang ai. Inglik ga rang lang ra. Sasana jawng na pru ni signal kaw bang ai. Mi gaw gala woi ai. Signal galaw na gala woi ai. Gala gaw lusha n mai gun ai. Gala gaw pat hte prip la, prip la rai signal galaw jang e, nbungli hte lusha jahkrat ya, gala hpun lu lung ai. Dai majaw Jinghpaw ni gaw, ka wa na gala hpe shamyen ru hte htaw hpun dung hte shalun la ra. Dai gaw prip la, prip la rai jang e, lusha jahkrat ya, gala hpun lu lung ai majaw, Jinghpaw ma ni, Sing Columban jawng lung ai hte, hkalup sasana jawng pru ai ni yang rai, ramma ni hpe signal sharin ya. Dai signal sharin ya kaw na gaw, manu mana awng dang mat. Dai labau hpe anhte n mai malap ai. Anhte kadai hpe ma, manu ma n tara ai, hpyi ma n hpyi ai, anhte zim hkyang ai. Rai timung, dai ni anhte shakra wa jang, dai shakra wa na re. Panglung a shingdu gaw, Sam hpa ga shaga na lam n nga. Sam gaw Japan hpang de di lawm ai. Jinghpaw mung na Sam ni Japan woi, Japan hpe woi shang wa ni re. Dai majaw, Inglik bai shang ai shaloi, Sam kahtawng mahkra nak nga na, Inglik wa amying bai jahkrat ai shaloi, Jinghpaw ni Sam kahtawng hpe shum nat ya, Anhte hte rau nga rau pra re, ngu na, anhte hpe hkam daga galaw da re. Dai hpe anhte chye na. Dai ni myi lat shan ni grai ngan rai na gaw, ting zaw wa shalau na, tsun hkawm nga. Anhte sam kahtawng yawng nat na yawng rim bang kau na gaw, Jinghpaw du ni, htaw, wora bum hka pra, wora bum ra maga de na maraw tu, ndai loi je lam dai maga na sumlut brang dut, hei, Kawri krum de na malang tu, hei, ndai zawn re ni manu mana share ai, Manmaw lam de na ni, npa pa maga na ni, manu mana sam ni hpe anhte, shanhte hpe shum zingri ya, ndai Sinbu Talawgyi ndai maga na ni gaw, hpa baw galaw ai? Sam ni a dum nta, arung arai mahkra hpe bum ga de htawt la nna, shanhte ginsum sha nat kabai kau yang, bai hkye la re. Japan prat kaw Jinghpaw kahtawng shagu Jinghpaw adawk ai ni ndai ni re. Anhte dai hku matai n htang ai, dai hpe chye ra. Hpa majaw, dai ni sam manghkang nga ai. Jinghpaw mung gaw sam manghkang nga ai. Sam mung na sam ni wa shalut ai re. Dai re. Ya, sam ni manghkang nga. Hpa majaw, sam mung a anhte nga nga gaw, grau na RCSS ni ra ga. Dai majaw, shanhte wa shalut ai re. Dai majaw, anhte sam ni hpe moi majan prat de mung anhte shanhte hpe hkye la re. English shang wa ai shaloi, sam ni gaw num mahkawn du hkra English ni hpe sak jaw ai ni re. Langai hta nga ai, Mukawng gasat woi gaw, Sama Duwa gumseng li a hte rau pawng ai Mukawng kaw na, up ai wa gaw, Jinghpaw sam ga bya re, dai wa a majaw, sam ni, Sama Duwa gumseng li hpe kasup gasat karum ai gaw, Mukawng gaw sam ni 200 lawm ai. Dai majaw, sam ni gaw, htani masha re ngu na anhte masat ai. Dai majaw, sam ni hpyen la la ra. Dai re. Sam ni hpyen la la ra. Hpa majaw, Jinghpaw mung gaw English hkap gasat ai gaw, Mukawng gaw 200 lawm sai. Dai ni gaw Jinghpaw ga bya wa a majaw. Dai majaw, sam ni gaw mungchying sha re ai, Jinghpaw mung gaw manam n re. Dai majaw, manam n re ni gaw, ndai gaw, gumshem ai ni hpe rawt mala kau ra. Dai majaw, anhte sam ni hpe hpyen lahkawn ai de majaw re, htani masha re, shanhte. Dai hpe ma chye ra ai. Shanhte n kam ai nga jang gaw, bai wa shangun ai rai, rai tim, anhte gaw lit nga ai hte maren, sam ni majan gasat ai gaw shang lawm ra ai. Rai lawm ma ai, shanhte lu galaw galaw gaw, wow, myen jahkan hkan e, ashe, n-gaw gawk ni, sa ru bun rai na gaw, grai galaw ma ai, shanhte. Tang lu ai lam gaw re, rai tim, shanhte mung dai lam hpan n re ai majaw gaw, yak gaw yak ai, dai re. Ya anhte hpa kan ga ai, Yahkai ni nau gawng ba wa ai majaw, Yahkai ni hpe mung masa sharin nna hpyen dap hpaw kau ya, ya tsa kaba re ai, Yahkai hpyen dap, majan gasat gaw n byin ai, tsa kaba re ai. Ya dai ni hpe le Yahkai mung de shayu dat na hkyen na, dai majaw, dingdung de gaw gasat ra, sinpraw de gaw gasat ra, le dingda de gaw gasat ra rai nna, n ji n mu rai wa na tsang, Yahkai hpyen dap dai ni yu wa na grai hkrit nga ai Myen ni. Dai majaw, wa gaw Yahkai ni e, Rohingya hte n htuk ai zawn zawn, hpa n zawn rai na, Yahkai ni e shanhte zalum la nga, Yahkai hpyen dap gade nang yu wa na, anhte gaw ya tsa kaba re. Dai hku shani gaw rai jang e, Yahkai ni n gawng ba sai, dai hku re. Dai ni anhte kaga ni hte mung, mung hpawm, dap hpawm galaw ai re, dai hpe tsun ai re. Dai majaw gaw, Myen dap nga ai, hpa majaw nga ai. Dai ni anhte a gasat gala ai gaw, gumshem ai hpe gasat ai hte re. Dai ni anhte gaw, amyu n ginhka ai, dai majaw myen dap nga ai. Dai majaw, lai wa sai shaning gaw, dajan ten e, Laiza kaw, wau kaw, mandat langai mi galaw ya na, dajan ru shangun, jaw shangun ai dai myen dap ni nga ai majaw, myen dap, Yahkaing dap, Sam kasha ni nga ai majaw, Laiza kaw dajan galaw shangun ai hte, mung masha ni nau garu wa na, dai ning gaw n galaw ya sai. Galaw gaw lawm chye. Dai hku re. Dai majaw gaw, Laiza kaw me kaning rai na me dajan galaw wa ma ni nga jang e, chye na ya mi, ngu dai hpe tsun dan mayu re. Dai ni anhte gasat gala ai gaw, asai yan ashan hpe n re. Dai amyu ra amyu ngu na masha wa mu tim, anhte dai hku n mu ai. Anhte gaw kasa Pawlu sharin shaga hte maren anhte gaw Yesu Hkristu a lam masa hku sa ai. Dai majaw, amyu ngu ai hpe anhte n tsun ai. N kaja myit rawng ai, gumshem ai myit rawng ai ni hpe yawng hpe ninghkap ai. Dai she re. Dai re ai majaw, dai ni myen hpyen dap anhte tawn da ai. Gorkha nga ai, myen nga ai, Kokang nga ai, Kokang gaw ya wa shangun sai. Rai tim, sap hkungga ra hkran n rap lu ai majaw, Kokang gaw, Sam mung, Nbaw, Munggu, dai makau hkan e naw nga ai majaw, Kokang hpe Sam mung na Jinghpaw ni lit li taw nga ai re. Rai tim, Kokang hpe anhte myit rum manang hku sa dat ai majaw, shanhte gaw gumhpraw grai lu ai, hpyen la langai mi shabrai shata mi sen hku lu ai, anhte hte grai shai ai. Rai tim, anhte mying gang nna shanhte kachyi mi shingkang ai. Dai majaw, Mawa ni mung, Mawa mung masha mung, Kokang hpe anhte myit rum manang hku n shatai ai majaw, grai kabu ai, kanawn mazum ai lam, htingbu wa hte kanawn mazum ai lam gaw grau kaja wa ai. Rai timung, moi komunit re ai majaw, mung shawa n hkap la na, yak hkak ai lam gaw nga ai re. Anhte maga na ni law law, kani nang hpang gaw hkrat sum nga ai. Dai re, dai majaw ya, lahta Sam mung de, ya hte sha manu mana shachyut rim, ya hte ngai sa wa na shawng shani sha, ngai gaw laban shani lai wa ai, 6 ya shani, shanhte kani manu mana rim ai, ya pat jasam Sam mung de manu mana galaw nga ai re. Sam mung kaw na Pyithu Sit ni pat jasam n galaw yang, anhte Jinghpaw mung de shang wa na, kani grai naw law ai, kani a grai naw law ai, kani galaw ai shara dai ni mahkra hpe tsep kawp tsai mat wa hkra, dai ni anhte shakut nga ai re. Dai majaw, dap hpawm galaw nga ai mung dai re. Palawng ni gaw anhte hta grau law mat wa sai. Palawng ramma ni grai law ai. Pat jasan ai lam palawng daram ram ai n nga. Palawng Pyithu Sit sahkan ngu yawng nat kabai kau ya sai. Anhte Wunpawng ni gaw Pyithu Sit grai naw nga ai Sam mung e hpang galaw ai. Hpang galaw lu ai. Anhte dai ni hpe dai hku sha tawn da ai. Palawng ni gaw Myen Pyithu Sit nga ma nga mahkra nat kabai kau na ya manu mana, kaja ai hte, reng ai hte, manu mana rawt taw nga ai ten re. Dai ni mung yawng anhte a ma ni sha re. Dai majaw gaw, anhte a kaja dik ai myit rum manang langai mi gaw ya, palawng ni rawng ai re. Moi prat e, anhte majan grai gasat sai, palawng ni hpe, Jinghpaw ni num mung jaw sha sai, palawng hkawhkam wa hpe, Jinghpaw ni Sam Hpum Nang Htang ngu hpe jaw sha sai. Dai re. Jinghpaw mung e nga ai loi, palawng ni wa, hka shi langai mi gaw, Sam Hpum Nang Htang ngu hka shi lai gaw, kara galu law langai mi yawng hkrat wa majaw, palawng hkawhkam wa, kara galu dai hpai na lung wa na, wa yu jang e, Sam Hpum Nang Htang e dai gaw hka shi nga mu jang e, shi hpe hpyi ai. Mun ni mung hpyi, palawng ni mung hpyi, palawng ni hpe jaw sha ai. Dai majaw shanhte, anhte a ji woi ni a sai rawng lai wa sai dan e, anhte ji woi ni majan gasat jang, anhte kawoi sanghpawng nang htang a hpe matan na majan gasat lai wa sai. Dai majaw gaw, anhte a myit rum ni re, anhte a sai kap mat wa ai myit rum ni re, dai hpe chye mi, n pyaw n ngawn re lam ni tawn kau saga, san ni hte n pyaw n ngawn re lam tawn kau saga, rai tim, gawng wa jang gaw, kachyi mi kalang dan na re. Dai gaw, anhte hkyen da chyalu re. Hpa majaw, Lahta San mung e ya 6 Brigade hpaw ai, ya grau na bai ngang wa sai, munggu, nbaw munggu ndai maga ni re. 4 Brigade, 6 Brigade hpaw wa sai, ya langai naw hpaw na re, ndai mungmyit ku dawng maga de langai naw hpaw na. Dai hku na, kaba ai ni dai hku na tsun ai hku re. Hpa majaw dai ram galaw ra, anhte hpe shamyit ai kani a ru gaw dai kaw re. Kani lauban ru dai kaw re. Ning re ai majaw, anhte Wunpawng dai de atsai hkra n lu galaw jang, anhte ni dai kaw hkrat sum na re. Dai majaw, hpa majaw nga jang, dai ni gaw si hkrung si htan, anhte matu ahkyak ai gaw nang hpam re, nang hpam. Nang hpam ndai hpe lu koi mat wa ai shani, reng ai hkum ngau ni pru wa na re. Shaloi, hkawhkam hkinjawng amyu mu gaw byin wa na re, ngu nna nanhte hpunau ni hpe pyi bai kahtap na loi mi tsun ai hku re, chyeju kaba. Sang ni, Wan Tu Yan Gawng gaw, ru bang ai ga, ya Asia Wun bung ni, Pu Lan Hkyen ai wa na a kajawng sha bai lu wa, bai law na, ndai dapu nta de, Wan Tu Yan, dai hkat sat ai la, dai bung lang bung, Wan Tu Yan lahkawng, shang wa. Kaji wa sai, ndai ten hta, anhte ya sha.